Holy Star DJs usigaje nk'umunsi umwe kugira ukwiza umwaka. The DJs benshi baca babona Estanish. Félicitations, muheruka kwibaruka ikindi. Farias canke Sabi Natasha bariko baca mu televiziyo y'Ubufaransa. Hariho televiziyo y'Uburaya mu Bufaransa yitwa Trace Urban. Nta murundi yari bwaciko. Rya mbere je barandondeye kubera izo mashup. DJ bahe Instagram bakandika All Star DJs, barabona ibikorwa byacu. J6. Aha. Tubatumiye dimanche. Nejo aho bukera hasigaye amasaha make. Guhera mu gitondo saa 2:30 tuzoba tugiye mu Gatumba kugarukira ku bahuye n'impanuka y'imvura, uburyo saa 11 igiteramo kizoba gitanguye. Hama ngo kwinjira ni ku buntu. Tuzokesha canke? Tuzotangura umusigi saa 11 yo kwa Mungu, dutahe kuwa kabiri. Iminsi 2. Kubabara ya by Sadbi. Kubera uri mu mubabaro nawe. Hot music, hit music, top music. We Oyo. Infinite. Twaziye. Ego, twaje. Twaziye. Kabisa. Twaje. Yes, indamutso yanyu Holy Star DJs ni yahe? Umusaza ngaha n'abantu. Ah, DJ NC. Uyakunda wagwan wagwan. Urazi ko ari umu DJ. Ni umwe muri bake azi ku donc vya bindi ushatse womuhamagara no mu ndirimbo yawe akakubwira introduction ikaze. Holy Star DJ, give me the beat, wagwan. Yes sir. Bombo club. Wavukiye What's my manager, wagwan? Ya uyu ni Yavukiye Jamaica. Jamaica yo iwa Jamaica hariya bakora ubunure. Uyu wa muca. Ariko reka umwe wese aza aravuga izina ryiwe nubwo tubazi mwese kuko amateka yanyu ararenze. Dore kuri uyu nyene. DJ MC kuva muri Holy Star DJ. Boss. DJ Bahe. DJ Bahe. Yeah. DJ 6. Gasongo, aha. DJ Kikas. On the mix, engineer. And DJ Mickey. DJ Mickey ni Mr. Mashup. Mr. Mashup. Hano umwe wese. Okay. Ico nobabwira nuko ababuzemo ngaha nabigeme. Muravya no masaha tugeze nukuri biragoye ka eh? Yeah. Ariko mwabaseke. None bo bakora ku murango. Iyo ageze kudija niba zija night club zo za Ngira baba za babisabiye uruhusha. Babasabiye uruhusha baraza. Iyo bikenewe Muga muri iyi ndwi hariho ibyo tuzokora, urumva niba Uwo munsi bazokora. Je amatwi Nice. ansumira ngo uno munsi Habuze nde nande mutubwira? DJ Trasa, habuze DJ Deli na DJ Chelsea. Bose hamwe turi 8. Mwatanguye ariko umengo muri ndwi. Hari uwo Tugitangura twari 9, muga hariho umwe ku mvo z'ubuzima atabandanije turimo. Ego. Yes, reka dutangure nande Miki. Ndagushaka ngaha. Kuri platine badu utuvugirize basi n'imisegonda mikeyi, sivyo? Nta kibazo. Utujane hehe, Jamaica canke? Surprise. Yes I. Mu buhinga bw'ivyuma ivyo avuza ngaha direct muca mubibona hariya kuri eh? Twagiye. Nkarira, nkarira, nkashira numva urambabaza, semunaco urambabaza. Intambuko imwe ku yindi usona imitima. Okay. Ntitwoheza ariko turaza kubasigira kumbure mix ikinyuma. Yeah, nitwaheza. Ego. So uno munsi nibaza ko umugwi Holy Star DJs usigaje nk'umunsi umwe kugira ukwiza umwaka. Mbe ni itariki mwifondeye canke murayibuka neza? Tubwira ukuntu iciyumviro aho cavuye n'ukuntu mwatoratoranye. Itariki ni ijya nyene. 28. Itariki 28 ni umunsi twashira ku mugaragaro umugwi, mugasa umunsi twawutanguriyeko. Iciyumviro cyatanguye hari jewe na DJ NC na DJ 6 n'abantu twakunda gutemberana, turiyumvira ati mbega ko twama dukorana nta kintu twokora tukaja hamwe bikaba officiel nyene, hamwe abantu bazovuga ati bajya abantu batatu bahagurutse barahagurukira rimwe. Mugaye ni sarambwira ati oyaha ntitwobishobora turi batatu. Reka turondere abandi twongeremo, turabe ko vyoba vyiza. Muga turi hamwe turavuga toya, kubera iki iminsi yose umuziki wamuvuza abahungu, ntitwoshiramo abakobwa kugira tugire akantu kabijya? Muga ndavuga ati n'abakobwa twubakura, urabona muri iki gihugu cacu biragoye kugira umukobwa aje mu bintu vy'abu DJ. Mbo turabazanya, ibisarazana, Six aratanga idée, na Joko nyene. Mu nyuma turatoratorana gushika ubu mwabonye twakwiye uku nyene tubona turi umunani. Abo bigeme nibo mwasanze bakora ico gikorwa canke nabo mwigishije? Ego, bamwe nitwe twabigishije, muga bamwe bari babikunda muga bakabura uwo bibereka. Muga ahandi ho hari abigeme benshi, muga abo nibo twaparvenye kuronka ko baratworoheye, ko twari dusanzwe tuzinanye. Je nibaza ko nakandi kabijya tutari tumenyereye mu yindi migwi, Neza kuko cane. turabuze imigwi myinshi y'aba DJ, ariko umengo nta bakobwa. Yes, turetse umwe ashobora kuba yigenga agakora ku gitwi ciwe nka ba DJ Ailida n'abandi, ariko mwebwe nimwe umugwi ufisemwo abakobwa. Yego, ariko DJ Kikas, muriko murashikana umwaka mwatanguye All Star DJs. Intego mwihaye murabona neza yuko muriko murayishikako? Ariho ivyo mwihaye yuko mushobora gushira mu ngiro murabishitseko? Ivyo mutashitseko nibihe? Ni igiki catumye mutabishikako, canke ivyo mwashitseko mukabivuga? Byinshi twarabishyize ko mu byo twari twihaye, gusa hari ibi byatugoye. Twari twarihaye objectif, ndibuka igihe duheruka aha na DJC, twari twavuze ko tugiye gukorabora n'abaririmbyi. Neza cane. Hari amazina amwe twari twavuze, twarabigerageje. Haba DJ Miki yaragerageze kubakorera ibikorwa ibyo bita mashup, akaba yaragize na contact ku zindi mboneshakure zo hanze. Urumva kari akaryo keza ko gusohora abaririmbyi bacu, muga hariho bamwe batabitahuye, umugambi wacu ntibawumvise. Tubona ubwo n'akaryo ko kubatumira baze bagaruke dukorane, kuko umugambi twe twihaye ni uwo gushikana indirimbo zo mu Burundi kure hashoboka. Miki, hajya ngo hariho mixtape wakoze irashobora no guca kumbonesha kure, ni Trace Urban. Trace Alban, ni iteka ku Burundi. Ariko kandi uyu mwumva avuze yitwa DJ6 ni Gasongo. Bagitangura nk'umugwi, nibaza ko yaciye aja mu gihugu cy'Ubushinwa cya kindi cyamukamwo ya ngwara ya corona. Oya, na gihugu cyamuka mwingana. Abo tubwize ukuri, wo waciye uyihunga canke Warayizanye arayikiza. Ah, warayizanye urayikiza. Bon, navuye kubera kiya kiza nyine. Ariko waraciye muri quarantaine? Yaje agihunga. Jewe na jewe turagira turakomera rwose. Hama turindiye nyine bihere, hama tubone gusubirayo. Ego, tubwire gatoyi nawe umwuga wawe hano. Umwe wese, DJ Rafa arafise amateka yiwe. Uyu unye tumuvuze DJ NC, benshi baca babona Estanish. Félicitations, muheruka kwibaruka ikindi. Ni wewe kumbe. Ah, ikibondo ca mbere ni ciwe, kumbure n'ikindi ngira ni ciwe. Tubwire MC. MC. Ni wabikoze. Umwana wanyu wa kabiri yitwa gute? Uwa mbere yitwa gute? Hasta Queen. Ah, uwa kabiri? Oya, si banje. Ariko uramaze kumenya se wiwe? Se we waramumenye? Oya, nawe. Ujya afise Oya, abana, sangamo. ujya afise abapapa babiri. Inde? Oya, ntituramenya. Iyo blague yambwiye ngo Yosefu Murezi. Ngo En fait- papa ngo ariyo ngo yinda si ni ya naka, ariko se wiwe ni naka. Kumwe kwa Yezu, hama se we ari Yozefu, ariko Inda ya mwe mwera mwe mwera. Yes. Uwundi na umwe wese ngaho afise amateka yiwe. Bahe duhe tubwire. Amateka yanjye ahanini ari muri Favelas Bar. Favelas Bar. Nkorera iminsi yose. Uri kumwe na ba MC Machad? Yeah. Ah, mwama mutanga ibintu, turakunze kumva abantu baza kuhateramira, umwe wese, ariko umengo muri umugwi ushobora kuba uteza imbere cyane umuziki w'u Burundi, ariko biranashika mu kavangavanga. Wowe wisunga donc igihugu cyawe mu kuvuza umuziki? Mu kuvuza umuziki ahanini ndaba contact mfitaniye n'abaririmbyi. Canke abakiriya? Abaririmbyi ahanini, kuko rimwe rimwe Akora ikimenyane iwawe? Si kimenyane. Ashobora kugusigurira igituma atari kimenyane. Nk'umuririmbyi arashobora kuza akicara nko hirya yawe, juste gusa aje kumviriza ibikorwa byawe. Cyo kuvyumviriza usanga agenda ku ma réseaux sociaux akavuga ati baba DJ nta kintu ariko barakora. Ariko ubu twaragiye hamwe turigishanya, nicyo gituma ndi muri team ubu. Ubu sindabira ngo ni naka canke ni naka, uje ndiha umwanya wo kuvuza indundi cane gose. Yeah. Abo tutazi neza aho bavuza, kumbure muza muratwibutsa. Uyu ni Favelas, uyu muhungu yahora muri Tribeca, umengo yarimutse. Ari muri n'abasana Simba arahinda Gang yari muri Simba Gang, yaravuye muri Empire. Siko? Oya, narasubiye muri Ah. Simba. Muri iyo Empire. Empire ntiturabibona officiellement. Ah. Oya, ntibiraja habona. Okay, ariko Oh, muri kano kanya uvuza he? Agira amarere retour. Oya, muri kano kanya sinaronka ikibanza, ariko DJ 6, uwo uri kumwe na Kikasi muri Bamako cyane? Aya, bon, ndamufasha kome ndi muri vacances. Kumwe mwamye Aho mufashanya. nkorera ni hariya nyene. Hajya ni kuri biro. Aha ni kuri bio. Ah, ni siège, ni siège ya All Star. Yes. Okay. Miki, uko ukeneye gusanga he? Ego, benshi baramenye kuri mwagara ahereye iwacu, mwagara witwa ku Mamuna kuva kera, ndaja kuba witwa kuri Yuka Beach, aho mperuka bahita kuri Champs-Élysées. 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 Ego, Kikas turazi ko ari kuri Bamako, ni naho hazobera urwo rubanza, ariko dusabe mu buhinga bw'ivyuma dusubire tumire amate gato, tugende nande? Na Inde Badest. Ah, uyu nyene. Yes, mu buhinga bw'ivyuma DJNC agomba tugirire akantu, sinzi ko mu buhinga bw'ivyuma kumbure bari prêt. In my heart, oh. I know you live in my heart, oh. Boy killer, Double J once again. Okay. Itwa DJ NC the baddest. Yego. Yep. Nibaza ko abariko baradukurikirana, nubwo tutaratangura gusoma ubutumwa bwanyu, murashobora kutwandikira, ni kuri 75 550 508. Turaza no gutanga akaryo kumbure, turaza kureba ko bishoboka ko kwakira n'umuntu azoba twakuye, ariko hari ikintu nyamukuru cabazanye, na cane cane kuvuga urubanza buca ruba. Ubu unye turi saha 6 z'ijoro zibura iminota 3. 3 Ku yonyine. bazobona kino kiganiro kiri muri rediffusion, ni ukuvuga ko turi saa 10 zo ku munsi wa gatandatu zibura iminota 3. Tusigaje rero amasaha make kugira tuje hariya muri Bamako guhimbaza isabukuru ry'umwaka wose. Bashobora Kikasi. kutubwira programme imeze gute, mwiteguye gute, ni igiki, spécialité nizihe, kugira ngo uwo munsi tuzobone yuko ari umunsi w'amateka? Tuko twateguye isabukuru, kuva mu gitondo saa 2:30 tuzogenda, tuzofata urugendo tuje mu Gatumba, aho tuzoja kwifatanya n'abahuye n'irya mpanuka y'imvura. Twararavye ntitworyoherwa twenyene, reka twifatanye nabo. Hama tumarane amasaha 2 canke amasaha 2:30, hama ce tugenda ku kiyaga, aho tuzokwifatanya nabo n'abafanzi bacu, dusangire. Hama isaha Aho 10. azoba ari hehe? Azoba ari kuri mbo twatoye Uzuri. Hama tuvuyeho ce tuja kuri Bamako, azoba ari saa 10 neza zuzuye. Hama saa 11 tuzoca dutangura kwatsa umuriro. Kuri Bamako. Hazobaho mix, ama mix z'aba DJ canke abaririmbyi bazoririmba, biteguye gute? Twaratumiye abantu batandukanye, abaririmbyi, aba DJ bo mu yindi migwi. Twe ntitwikumira, ntidukumira umuntu n'umwe, turatumira aba journaliste, aba MC. Urumva aba DJ bazovuza, hagere n'umwanya w'abaririmbyi. Turafise aba invité bamwe bamwe baremeye, muga n'abaririmbyi bemeye kuza kudushigikira, nibabona bagiye muri mood akumva babishaka bazosaba. Yaravyemeye. Fabio yaremeye. Abona bazoza kuri Strogoff stage. yaremeye, bakeje baremeye, ba Bikobra baremeye. Urumva n'abajya bandi twagiriye ama will be there ko bazoba bahari nibumva bo bagiye muri mood. Na Estanish narabonye ko azoba hari. Estanish, Cenda. Azoza afise n'akajya kantu. Estanish yaza Abemeye. azoca ava hajya kubera tuhava batera ingorane. Ego. None bafitanye Yes. ingorane no? Kikasi. Kubera umwana atari gwiwe, urumva vyaba bidukwegera. Ubizi gute ko atari gwiwe? Yaravyihakanye. Ah, tuzobimenya. Ego, ariko tugarutse ku kintu muvuze co mu Gatumba, ni iciyumviro ciza cane. Mbega muba. Mwarateguye uburyo muzogenda mubashiriye iki, canke muzoba mugiye kubavugiriza umuziki? Twari twabyiyumviye tugende kubavugiriza umuziki, mugaca dusanga hajya kuja kuvuza umuziki ku muntu atarayafunguye, uwo umuteye intimba gusumba. Ca turaraba, ewa, tumaze umwaka dukora, nta kintu turaronka cyotuma tuja gufasha bajya tubashira ikintu kiboneka. Twarikoze aha n'aha, muga twarabuze imfashanyo, muga hagati y'iwacu twarateranyije duke dufise, turategura kuzobashira ibifungurwa, kubashira amasabuni n'impuzu. Urumva nka MC kubera avyibuha ku munsi ku munsi. Yaciye yifunga. Aja muri garde-robe aragira uku. Nico gituma tubona yahotse gatoya. Yagumye afungura, ntitwari kuronka ivyo. Ifo ko n'amavuta yisiga muyagabanye, kubera urabona ko cambu c'abaraho ngo mukorogo. Ugiye muri impaya nuko vyama bimeze. Hanyuma kugira ngo muronke abo muzofasha igitigiri kingana gute kugira ngo mubatore? Murakoranye na administration kugira ngo mumenye abagoye kurusha abandi? Twarakoranye na administration, turababwira ati twebwe turi abantu 8. Urumva, aho twari twarikoze twibaza ngo tuzoronka, twari tuzi ko tuzofasha abantu benshi bashoboka, muga turavye ibyo twagerageje kuronka, twe ku gato kacu tubona twofasha imiryango 30. N'abaca baravuga hagiye hari imiryango myinshi, urumva muje harya nyene vyohava bitera ingorane. Baca baranadupropose ikibanza tuzojamwo, hanyuma bahamagare iyo miryango 30, ko twarababwiye ubwoko bw'imiryango tugomba, aba ariyo tuzofasha. Okay, yes, dutandukire rero twashitse muri Bamako, bizoba bimeze gute? Kwinjira ni ku buntu? Mbe utahazi muhamugenekereza gute? Twararavye, twama tugira ibirori tukarisha amahera, abo tuba twifuza ko baza ntitubaronke, tuca turavuga tubu ni isabukuru. Mbe Bamako ni mu Burundi canke ni muri Mali? Bamako ni kwijabe, ahari bita kwijabe, quartier Jabe iri muri Bwiza, muri zone Bwiza. Urumva niho bizobera, kwibarabara bita Avenue de l'Imprimerie. Ryahoze ryitwa Avenue de la Mort. Bahora bayita Avenue de la Mort, mu rwego ruzina. Twararusezereye. Ubwo twararusezereye kubera ubu nta bintu byo gupfa. Ego, neza na neza hatumberanye n'akabarabara kaja kuri tele ya basket. Yo muri quartier Turuba. Ego, hama ngo kwinjira ni ku buntu. Tuzokesha canke? Tuzotangura umusigi saa 11 yo kwa Mungu, dutahe kuwa kabiri. Imisi ibiri. Mwaratumiye Croix Rouge. Ibi ni festival. Anniversaire. Ah bon. Mbega abandi ba DJ bayandi bazoba bahari uretse abaririmbyi nabo? Dora tubona ama orchestre canke ama band agize ama haratumira n'abandi, namwe mwarabatumiye? Mbe tuzobona abandi ba DJ? Twaratumiye imigwi yose ishoboka iri ngaha mu Burundi. N'abakora ku giti cabo? N'abakora ku giti cabo, turafise aho duhurira, twarabatumiye. Ego cyane. Kumbure tudatevye, sinzi, tugaruke kuri mashup, ico bita mashup. Dusabe Miki aze hano gato yegere nga, kuko aca tuvugiriza n'aka mashup gatoyi, ariko turakeneye kumva ikintu citwa mashup, abantu batabitahura ni ego ngaho nyene tu. Bon, ngerageje gusigura mu majambo make yanzu. Ego. Mu majambo make. Ni ibintu bitari bisanzwe bimenyerewe ngaha mu gihugu c'u Burundi. Twebwe twarahuye mu bindi bihugu. Ngerageje gusigura ku bantu. Mwarabaye mu bindi bihugu? Oya. Mwarahuye muri ngaha, okay. Ego. Mashup, umuririmbyi mu bisanzwe arasohora umuziki, muga muziki aje kuwusohora hari amatara ashobora kukwereka ukungene irya œuvre yasohoye ushobora kuyigira ikaba nziza gusumbya. Umusanzu mashup n'umuziki kurya uburi ukacongeramo abandi baririmbyi, instrumental ikaba ari imwe, mugabo umuziki ugahuramwo abandi bantu mu mihingo yose, ugasanga umurundi papo nka Sat-B Farious ari kumwe na Snoop Dogg, ari kumwe na 50 Cent, ari kumwe n'abaririmbyi b'Uburaya, batarinze kuja kubona. Ubusanzwe ni iby'umuziki, twe turaba DJ, umwe wese aragerageza agakora ikintu gerageza ku novuga gute guteza imbere Ego, umuziki hajya mu Burundi, ego. Bisigura ko ni vya bindi dora tubona nk'indirimbo idatambika mukayiha instrumental itamba. Mu buhinga bw'ivyuma babe baraturabira akari, donc babe baritegura kugira utuvugirize mashup Nta gato. kibazo na kimwe. Ego, hein, murashaka kubandanya. Ego, hama. Iciza ni uko bitagarukira ngaha mu Burundi. Nivyo i Buraya benshi bamenyereye. Hariho televiziyo y'i Buraya mu Bufaransa yitwa Trace Urban. Nta Murundi yari bwaciko. Rya mbere je barandondeye kubera izo mashup, bambwira ati: "Zana ibikorwa byawe tubicisheko." Cyari rya mbere Umurundi aciye kuri televiziyo, kubera baje ati: "Burundi ni pays imeze gute? Ni francophone, anglophone, ntibatuzi." Mugabo byara duhaye icyizere yuko ejo canke hirya y'ejo dushobora kubona Abarundi b'iwacu, abarinzi b'iwacu, ejo canke hirya y'ejo baca kuri televiziyo mpuzamakungu muri Europe facilement, kubera ikintu ari ciza, aho kigeze hose kiba ari ciza, tout simplement. Ego, watubwiye iyo ya mbere yaciye kuri Trace Urban. Yego. Ariho ikindi, ari ibindi bikorwa uriko urakora kugira ngo uzobashikirize, canke bimeze gute? Cabaye ico gikorwa cyonyene rudende, canke kizobandanya? Je mu kubitangura nta kimwe ibyo zo gutwara abarinzi b'iwacu ntibyari bwazeho. Byaje mu nyuma, mbonye bariko barandondera i Burayi. Ubonye umuntu ari mu Bufaransa kurondera, uravuga ati: "Bon, il y a quelque chose umuntu ashobora kwameliora." Nanjye ndaciye bimpa intege, mvuga ati: "Ahubwo rero ubu nahora nkora mashup zo muri Tanzania, Uburundi, nkavanga." Naca ngatereka ni concentre z'Abarundi, comme ça ejo canke ejo basubiye kunsaba ati: "Ushije ko ibikorwa byawe haciye ko Abarundi muze mubone Farias canke Sabi Natasha bariko baca mu ntero z'Ubufaransa," bibahe visibilité muri Europe, comme ça niyo canke ejo bazana ibindi bintu. Ubu niyo projet dufise. Yego. Kumbure baducishirize ko gatoyi mashup irimwo indirimbo zi DJ Mickey. Bon, mfise byinshi, ubwoko bwose, kandi ntawe nkumira. Muhinga bw'ivyuma, sinzi ko bari ready. Reka tugende gatoyi badushirire ko ya tangura igikoresho ngiki nimwe wakicizaniye. She gon' make 10 grand, how she pop it on me. I ain't James Harden, but I keep the rocket on me. Yeah. Ego cyane. Okay, twagiye na DJ Mikia, mwumvise, murabibona. Ni ibintu vyiza cyane. So Ariko- next time ndibaza dushake y'Abarundi. Dushakiye Abarundi, abahuza nyene n'abandi. Yes, Entre temps, abaririmbyi bose b'Abarundi, mfise mashup z'Abarundi ni nyinshi no ngaha. No musi yayibagiye. Aho yasi ukuyibagira, dufise nyinshi, n'ejo tuzishiramo canke hirya y'ejo. Akamo nteye abaririmbyi b'Abarundi, twe turaba DJ, naho n'abaririmbyi, umu DJ n'umuririmbyi bategerezwa gukorana. Batwegere dukorane à l'aise, tube turakira abantu bose. Nice. Okay. Yes, nibaza ko turashobora kugerageza kwibutsa, kuko umwanya twarengeje, hama dushobore gusiga inzira amavuta, dutange isango ejo aho bukera hariya kuri Bamako no mu Gatumba. Kikasi. Duhere kwa Kikasi. Duhere kwa Kikasi. Ah, ni CEO. Hari hano umwe bambwiye ngo uyu ni CEO, hanyuma wowe ni directeur general. Umva ni Uyu ni CEO na gouverneur. Umva bose. Uyu ni buramatari. Umva bose n'aba directeur general. Umva. Yes, murashaka gusa kutwibutsa igikorwa. Événement imeze gute, itunganije gute? Événement uko itunganyije, ni kuvuga guhera mu gitondo saa 2:30 tuzoba tugiye mu Gatumba kugarukira ku bahuye n'impanuka y'imvura. Hama saa 6 tuzoba tugeze kuri beach, Uzuri Beach, aho tuzosangira n'abafans. Hanyuma saa 10 tuzoba dufite Bamako, turabe ibikenewe byose kaburyo saa 11 igiteramo kizoba gitanguye gushika kabiri. Kwa kabiri. Kubera tuzokesha tunywe isupu, Bamako barakora isupu nziza. Tugeje kunywa isupu, turyame gato, ce dusubira mu muziki. Hariho n'amahoteli. Hari Amashambure menshi. Warushe urashobora kuryama. Gusa Aho wazuza benshi. Gusa tuvunira zitwa ukundi kuntu, barahinduye amazina ngo Nairobi, Mombasa, Cape Town. Oya. Nico gituma rero Bamako. Ah, nico gituma, okay. Ni muri Ethiopia, ni Addis Abeba. Je nibaza ko twobashimira. Hariho mixtape kumbure canke muza kutugirira dusozera, tuca tusigarana kumbure na DJ Kikas afise mixtape. Uza kutanguza indirimbo iyahe? Je nkunda Abarundi, birazi ko 100%. Uza kutanguza nde akaririmbo Jewe, je nama nkunda mbo indirimbo iba isohotse vuba, nibaza ko ari Umubabaro ya Sadbi. Okay, bitegure mu kanya, ariko. Ndibaza nabo nyine tubahe akanya kugira ngo bashobore kuvuga akantu. Ego, DJ Bahe. Tutangure na kuri Bahe. Ikintu cya mbere, ubu nabashimira kuba mwadutumiye tukaza kumenyekanisha ibikorwa byacu. Abariko baradukurikira nabo barashobora kuja ku ma sites, Facebook, Instagram, bakandika All Star DJs, barabona ibikorwa byacu. Yeah. Witeguye gute rero uwo munsi ariya kuri Bamako? Uwo munsi dusa n'abariko barasozera kwitegura, ahanini vraiment twariteguye bikwiye. Uzotambisha nyene, uzobatambisha Tuzobakubita inkoni kabisa. Inkoni nini canke? So Yes. Uyu niwe mu DJ mugufi mufise muri All Star DJ. Afite izina rishasha, bamwita Selection Musicale. Ah, ni CD. Ah, okay. Oh, gasubiramo kiya kintu urakiraba muri dictionnaire. CD bisigura iki? Ikibazo bagisubiremo. CD. Ah, CD mu majambo yose ni Tiratorerwa inyishu kushika. Kuko general kibuze. Selection Musicale. Be se ijya C ni S canke ni C? Yes. Witeguye gute, Oya, DJ? oya, yize, uyu ni umu expert muri selection musicale, nico gituma Muri ariko arakora. selection ya. Yep. Ego, Okay, witeguye gute, DJ MC? Oh, niteguye neza cyane, bimeze neza, ama mix meza kwa kundi na hahandi ni bya bindi nyene, kwese nta guhusha, ni hahandi nyene, nibaze tubanjuke just. DJ 6. Yep. Aha. Nanjye nta birebire navuga, ni kubashimira ko mudutumye, ko mukaduha umwanya tukivuga, tukabereka ibyo dushoboye. Ngira abantu ngira ntibagaye. Nice. Urumva, hama tubatumiye dimanche. Nejo aho bukera, hasigaye amasaha Hari makeya. akajambo bakunda kuvuga mu ba DJ ati "mambo mbaya". Mambo mbaya. Sawa, sawa. Yes. Ego. Kikas. Icyo novuga ni kimwe, ni uko kwa Mungu boshika hakiri kare, kuko ibibanza biteguye ni bike. Kabura kwinjira, ariko gusa urumva uzoshika atevye azohagarara. Mbe hajya mwakira abantu bangahe? Ariko Mako naho shasi. 5000 Okay, barashika. ikintu ndahazi ko 5000 bashika, kubera ubu twarahaguye, ubu utwaraguye Bamako ishika hariya ku mazi. Ubu Ni mu kiyaga, ni ku kiyaga. Plage Ntahango artificiel. Okay, sawa. Urumva uzoza atevye. Umusenyi mwarawurondeye canke n'amabuye? Plage y'amabuye. Je ndazi, narakoreye ikiganiro na Akim. Akim Moza, hari akayaga, ni plage yo mwijabe, kandi nta vyuyubira, kandi urushatse uroga Ageze ukaryama. mw'ijoro Vyose. nta bikere bivuga. Oya, umuziki nawo uba wabaye mwinshi. Ngo ibikere ntibibuza abavoma. Ego, yes. Okay, wumvise ko ari kuri plage, bizoba bimeze neza cyane. Miki nawe. Yego, hama jewe ushobora kuvuga ati tugabanye amajambo tugize ibikorwa, tubahaye karibu abadoshobora kuhashika. Yep. Ego cyane, reka tubashimire. Tubashimire cyane kuba mwashoboye ku Gushika ngaha. Batwandikiye ni ukuri bihangana akanya gato, turabona ko twanarengeje n'umwanya. Kandi turabashimiye cyane kubona mwashoboye kwandika, mwagize akigoro. Tubasabe nuko mwohashika. Ego, muzoze muri benshi cyane. Mwumvise yuko azobamo n'ama Isupu. ama surprise menshi cyane, supu saa Ni saa kumi bukeye, n'imwe. Bukeye. Ah, okay. Ego. So ariko umuntu ashatse agize nka commande y'isupu ya 17 ashobora kwironka. Kumbure uwo munsi bizoba bihari. Byabashobora kwimbikira. Ego, dushimire n'abari mu buhinga bw'ivyuma, Mika Hakizimana niwe yatumye ano majo bashikira neza, hama mu Na buhinga Nizi. bw'ivyuma turi kumwe na Nizi Boy. Nizi Boy. Ni Nahimana Nestor. Nestor. Yes, turabashimiye cyane. Nk'uko vyama, turahereza n'akaririmbo kitwa Waweza, kabaye akambere, ariko Hanyuma nyuma ya Waweza tuca tukwirikirana canke reka tubasigire kwanza mixtape. Avant mixtape, avant Waweza, turatangura na mixtape. Dutangure mixtape ya ya Kikasi. Then Kikasi, tuwejeje. urashaka kwegera ngaha usigare uravugiriza abari. Ego, yes, ni mixtape ya Kikasi agomba tugire, yatwemereye ko atanguza Umubabaro ya Umubabaro ya by Sat-B. Kubera uri mu mubabaro, nawe uri muri déception, ndabizi. Bya vrai. Uri mu bisobizo. Bientôt nzogwa invitation. Tuzobibona hariya nyine. Ego, twagiye, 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 ciao. We got any kind of music here. It's hot.